ngày con trở về, chiếc lá thu rơi. Cha ơi, đời cha gian khó, bao nắng mưa dãi dầu, nuôi con khôn lớn, đưa con vào đời. Klei yuôm jăk ih, bi kpă čiăng năng nŏng ih dôk. Akâo kơ Aê Khua kpă, mơ̆ brei asei mlei akâo kbưi. Klei khăp ih mgang kriê hmei hruê mlam, asei wăt mngăt hmei pô klei yuôm jăk. Ơ Aê Diê Ama Khua Yang Yêsu Krist, hmei bi mni lač jăk kơ ih, ƀiădah ih jing pô kbiă kriê hmei grăp hruê, grăp dĭt, grăp mông. Snăn hruê anei jing hruê knhal tuč, jih jang găp djuê ayŏng amai adei hriê bi kƀĭn ti anei, hruê knhal tuč, anôk sang ñu mdei lă lar. Snăn anei akâo kơ ih Aê Diê, ih Aê Khua kpă trŭn dôk mbĭt hŏng hmei, hmư̆ brei asăp hmei kbưi. Leh anăn hmei akâo kơ ih, brei ih atăt ba brei msĕ si Phêrô anei, leh jih jang phung mtao điêt, Maria Magdalena, Maria, Yôsê, Luk, đa đa. Akâo kơ ih, brei ih atăt ba ñu, brei ñu bi kƀĭn sa anôk. Akâo kơ ih, brei ih hmư̆ brei asăp hmei kbưi. Hmei mni lač jăk kơ Yêsu Krist Khua hmei. Amen. Kbưi khăp kơ Aê Diê, Ơ Ama Diê, ih pô jăk êdimi, hmei khăp kơ ih, hmei čiăng tui hlue klei ih đru brei hmei dôk sĭt suôr hŏng hmei. Kơnăn ih dưi mâo kpă, lăn mtao ih bi đru, klei ih čiăng dưi mâo bi sĭt ti lăn ala msĕ si ti adiê. Akâo ih brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hruê, leh anăn lăm brei nư hmei, tui si hmei ăt lăm mơh kơ phung đuôm nư hmei. Đăm lui ôh hmei lĕ hlăm klei mplư, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng yang. Kơ amĭ Khua kiă kriê, hmei kkuh kơ ih, Ơ Maria, amĭ bŏ hŏng klei pap, ih jing klei hdĭp, klei hơ̆k, leh anăn klei knang hmei. Ơ amĭ pô khăp, hmei phung knap mñai anak war ur iêu ih, hmei dôk hlăm anôk bŏ hŏng êa ală anei ur krao kbưi kơ ih đru brei. Ơ amĭ, ih yơh pô mgang hmei, brei ih dlăng hmei hŏng klei pap, leh klei hdĭp anei kơ hmei dưi ƀuh Yêsu anak ih pô myang êdimi. Đru brei kâo mă bruă hŏng jih ai tiê, leh anăn mgang brei kâo kơ klei jhat. Amen. Kbưi klei knang, hmei hriê kdăp kơ ih, Ơ Maria, đăm ngă ôh klei hmei kbưi kơ ih hlăm klei dleh dlan. Ơ Maria, nua bŏ hŏng klei hing ang, ƀiădah mtlaih brei hmei mơ̆ng djăp mta klei jhat. Amen. Ơ Ama Aê Diê, Yêsu Krist wah kpă amĭ Maria, snăn hruê anei hưn đŭng jih jang găp djuê, tĭng găp ama, tĭng amĭ anei. Bi leh hĕ msat ama kâo leh anăn wăt hŏng amĭ kâo lŏ kơ hmei ƀuh nao wĭt kơ čar tač êngao anôk hmei duah ƀơ̆ng huă. Snăn ama hŏ wăt hŏng amĭ hruê anei hruê bi leh hĕ anôk diih, diih đăm dua amĭ. Snăn hmei jao kơ Aê Diê pap brei kơ mngăt êwa ama kâo Phêrô Kăm Mlô, leh anăn amĭ kâo Maria Magdalena Hmai Ksơr, leh amai kâo Maria Magdalena Hlin Ksơr, leh anăn adei kâo Yôhan Êphrim Ksơr, leh anăn aduôn aê tŏ tiêt amiêt awa jih jang găp djuê mthâo dhơr anăn digơ̆ ôh. Snăn mngăt êwa diih brei kơ Aê Diê bi mtlaih brei klei soh jhat dưi wĭt kơ ƀuôn doh jăk. Mni lač jăk ih Ama Khua Myang, kyua Yêsu Krist anak ih Khua hmei. Amen. Ơ adiê boh kpă êdi Yêsu Khua hmei. Pap brei kơ hmei. Ơ adiê boh kpă ênuah amĭ Maria. Kwưh brei kơ hmei. Ơ Yôsep ƀĭng doh jăk amĭ Maria. Kwưh brei kơ hmei. Kwưh hing ang. Hing ang kơ Aê Diê Ama, wăt Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Wa Kpă Myang. Msĕ si mâo leh mơ̆ng phŭn dơ̆ng wăt ară anei, leh anăn kơ êdei nanao hlŏng lar. Amen. Hlăm anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Wa Kpă Myang. Amen. Ih jing amĭ Yêsu, ih bŏ hŏng klei pap, akâo ih hmư̆ asăp hmei iêu kwưh, bi mtlaih hmei mơ̆ng anôk bi dôk. Kâo ih dơ̆ng. Ơ amĭ Maria, amĭ jing mtao mniê, atâo ih ba brei. Ơ amĭ Maria, ih jing mtao mniê jăk, akâo ih đru kơ phung mnuih djiê dôk hlăm anôk bi dôk. Ih jing amĭ Yêsu, ih bŏ hŏng klei êwa, akâo ih hmư̆ asăp hmei iêô kwưh, bi mtlaih hmei mơ̆ng anôk bi dôk. Kwưh mni jăk kơ Aê Diê. Ơ Ama Aê Diê, hmei mni jăk kơ ih, ih bi leh hmei, pap leh hmei mơ̆ng phung yang jhat, čiăng bi hmei jing anak ih. Hmei mni jăk kơ ih ayŏng mta klei jăk ih brei kơ jih jang hmei hlăm hruê anei, jih dua hnơ̆ng găp djuê, leh anăn tĭng găp ama kâo, mâo brei, leh anăn tĭng găp djuê, leh anăn găp djuê kâo, găp djuê kâo, Ngày con trở về, cha không còn nữa. Ngày con trở về, chiếc lá thu rơi. Cha ơi, đời cha gian khó, bao nắng mưa dãi dầu, nuôi con khôn lớn, đưa con vào đời. Rồi cha bỗng lặng lẽ đi về nơi xa xôi, đi về nơi cuối trời, đi một mình đơn côi. Con đâu, giờ còn đâu nữa, tháng năm vụt qua, mắt cha nhạt nhòa, bên con thuở ấy vỗ về yêu thương. Con đâu, giờ còn đâu nữa, người cha thân yêu, đời con sẽ bơ vơ, bước chân thẫn thờ, bỗng nghe dại khờ vỗ về tuổi thơ. Ngày con trở về, cha không còn nữa. Ngày con trở về, vắng bóng cha yêu. Cha ơi, lời cha khuyên nhủ, con sống cho nên người, tim con ghi nhớ công cha biển trời. Lời cha vẫn còn đó, nhưng mà cha nơi đâu, chân trời đang tím màu, chỉ còn là cơn đau. Con đâu, giờ còn đâu nữa, tháng năm vụt qua, mắt cha nhạt nhòa, bên con thuở ấy vỗ về yêu thương. Con đâu, giờ còn đâu nữa, Đường đời ngày mai con bước, không còn có cha khi trời nắng mưa. Còn nhớ năm tháng êm đềm, bên con cha thương vỗ về, dịu dàng dạy con vui sống, mến Chúa yêu người, con nhớ đừng quên. Cha ơi, cha ơi, dù cha đã khuất thì con vẫn thấy cha còn ở đây với con từng ngày. Cha ơi, cha ơi, lòng con ghi nhớ và con xin hứa sống sao thành người để lòng cha vui. Cuộc sống bao lúc thăng trầm, đôi vai cha thêm hao gầy. Ngày dài vùi thân mưa nắng, con nào có hay bao điều đắng cay. Nguyện Chúa ban phúc cho người, nay cha ra đi về trời. Đường trần giờ đây đã dứt, Chúa xót thương mà ban phúc trời cao. Cha ơi, cha ơi, dù cha đã khuất thì con vẫn thấy cha còn ở đây với con từng ngày. Cha ơi, cha ơi, lòng con ghi nhớ và con xin hứa sống sao thành người để lòng cha vui. Cha ơi, cha ơi, lòng con ghi nhớ và con xin hứa sống sao thành người để lòng cha vui, sống sao thành người để lòng cha vui.